Hai, indakemingna ia angni gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksotaienga. Indakemingna ia somoini bakoba anga ge·sa video-ko na·simangna reaction ka·atenga. Indake na·simang iako matchote niangpachina na·simango mol·molatenga. Ian video-ni ba bimungde Man·o samung nang·ni gisikko uina. Man·o samung nang·ni gisikko uina. Ia music video-ko anga ia somoini bako reaction video ka·atenga. Indakemingna ian channel-ara sani ong·ani agangenchim ba sing·genchim ong·ode PD Sangmani channel ong·a. Ian singer ba PD Sangma ong·aia biade, channel ba an·tangni bimungkon donaia. Indakemingna ia namnamgipa music video-rangko ia tarie upload ka·enga. Indakemingna na·simang ua channel-ko nikkuja ong·ode, ia angni video-ni gita description-ko anga on·atgen, uno na·simang sandie nina gita man·gen. Indakemingna na·simang ia channel-ko visit ka·pachina aro subscribe ka·e dakchakatpachina, share aro like ka·pachina na·simango mol·molatenga. Indake bekbeke dongagija an·ching da·o reaction video-na re·angnamo hai, na·simang. Ia somoini bako anga reaction video ka·atenga ian. Man·o samung nang gisikko ia album-ko anga ia somoio reaction video ka·atengamo. Indakemingna ia channel-de PD Sangmani channel ong·a. Indakemingna singer ba PD Sangma ong·aiane. Iano actor, actress-de dingtang, anga ia bimungrangko ma·sikuja. Iako aganatna gita anga on·tisa jajaengamo. Singer-de PD Sangma. Iano actor, actress-rang namen ga·sua, iako anga nion namnikani gimin na·simangnaba reaction video dake tariatengamo, indake na·simangba niangpachina. Indakemingna ia PD Sangmani channel-ko na·simang nikkuja ong·ode na·simang iako angni description, video-ni description-o anga iani link-ko on·atgen, indakemingna na·simang iako nina dakchakatpana man·genmo. Indakemingna na·simang PD Sangmani channel-ko nikkuja ong·ode, iako angni description video-niko na·simang nina dakchakatna ba man·gen. Indakemingna like aro share-ba ka·pachina na·simango mol·molatenga. Ian namnamgipa video ba music video-rangko bia tariatenga. Indakemingna na·simang gital gital video-rangko nikna ba nina man·genmo. Indakemingna na·simangna ia angni reaction video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Indakemingna na·simang ia angni Jibasi YouTube channel-koba dakchakatpachina na·simango mol·molatenga. Nibo actor, actress-rang namen ga·sua, gitrangba ga·suamo. An·ching da·o niangna jrip jrip, maina bekbeke dongchagenmo. Gitni surrang ga·sua. Rina ruruna sikara, niru ruruna sikaya, scenery-rangba ga·sua, tangsek gilgil. Iano na·simangba namnikaigen ine anga chanchienga, indake na·simangba nisoatchinamo.